ሰላም ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል ከመይ ትኾኑ ፅቡቅ ክትኮኑ ናይ ወትሩ ትምኒትና እዩ እምበር ሎሚ እውን ልዑል ኣገዳስነት ዘለዎም ዝበልናዮም ዜናታት ሒዝናልኩም ቀሪብና ኣለና ራሽያ ዓብይ ዋዕላ ናይ ብሪክስ ከተንግት ከላ ራሽያ ኣብ ኩናት ዘላ ሃገር ምዃና ድማ ዘይምርሳዕ ስለዚ በቲ ዓበይቲ መራሕቲ ናይ ዓለም ትእንግድ ኣላ ፖለቲካን ቁጠባን ናይ ዓለም ንምቕያር ድማ ዓብይ ኣስተዋፅኦ ትገብር ኣላ ክንብል ከለና እቲ ግንባር ከመይ ይኸይድ ኣሎ ኣብ ዋዕላ ስለ ዘለዎ እቲ ግንባር እንታይ ክኸውን ይኽእል ኔቶ እንታይ ክገብር ይኽእል ከዓ ንዑ ክንርኢ ክንፍትን ኢና እስራኤል ትገብሮ ዘላ ኩነታት ድማ ንኢራን ንምጥቃዕ ትሓስቦ ዘላ ይኹን ኣብ ውሽጢ ጋዛን ሊባኖስን ትገብሮ ዘላ ንእሽተይ ኣብዴት እውን ክህልወና እዩ ላይ ግበሩ ሰፖርት ትግበሩ ልዕሊ ኩሉ ድማ ብዛዕባ ቁጠባ ናይ እስራኤል ኣብ እስራኤል ዘለዎ ሰባት ክህልው ስለ ዝኽእሉ ኣገዳስነት ዘለዎ ሓበሬታ እውን ኣለና ኣቡ ስለዚ ኣሜሪካ እውን ሓድሽ ክሲ ሓድሽ መጠንቀቕታ ሓድሽ ዘረባ ሓድሽ ኣርእስቲ ከፊታ ኣላ ሓድሽ እውን ኣይኮነን ግን ብተደጋጋሚ ክዛረብሉ ጀሚሮም ኣለዉ እዚ ድማ ገለ ነገር ካብኡ ከውፅኡ ዘልዮም ስለ ዘለዉ እዩ ነዚ እውን ክንርኢ ክንፍትን ኢና ከም ወትሩ ሰፖርት ናትኩም ኣይተውሕዱ እናበልኩም መጀመርያ በቲ ናይ ራሽያ ኩነታት ክንጅምር ክልተ ናይ ራሽያ ሪፖርት ክንበኩም እየ ናይ ኣሜሪካ እውን ዝያደ ናብ ራሽያ ዝድህብ ስለ ዝኾነ Well, as Russia's Vladimir Putin hosts leaders of BRICS, Russian forces are slowly advancing on the battlefield in eastern Ukraine. Russian troops are closing in on the city of Pokrovsk. That's an important transport hub for Ukraine's military. Our correspondent Max Zander has been speaking to troops defending the city and witnessed the devastation inflicted by Russian. Sometimes Vladimir Putin ኣብ ኸዛን ሓደ ዓብይ ኮንፈረንስ ወይ ከዓ ናይ ብሪክስ ሰሚት ክገብር ከሎ ሰራዊት ናቱ ድማ ኣብቲ ቅድመ ግንባር ዝበሃል ወይ ከዓ ምብራቃዊ ዩክራይን ዘሎ ቀፃሊ ግስግሱ ከም ዘለውን እታ መቸም ነነዊሕ ኣዛራቢት ኮይና ዘላ ከተማ ፖክሮቭስኪ ትበሃል ድማ መሊሶም እናቀረቡ ናብኣ ይመፁ ከም ዘለውን ሰራዊት ናይ ዩክራይን ድማ ኣብዛ ቪድዮ እዚኣ ብዙሕ ክፋል ሸፊነ ኣለኹ ዩቱብ ስለ ዘየፍቅድ ናባኹም ከሪአኩም ብዝነዚ ቻነል ኣይፍቅደለይኒ ከምኡ ክቅርብ ስለዚ ክንዲ ምንታይ እቶም ሰራዊት ተዳኺሞም ከም ዘለዎ እዮም ዝዛረቡ ኣፅዋር ከም ዘይብሎም ኣዝዩ ከቢድ ኩናት የካይዱ ከም ዘለውን ነቲ ኩነታት ተሪኻ ነቶም ሰራዊት ተሪኻ እዚ ኦልሬዲ በዓል ዶይቸ ቬለ ነዚ ሓበሬታ እዚ ከውፅኡ ተጀሚሮም ናይ ግዜ ሕቶ እዩ ኣይዶንት ኖ ክንደይ ግዜ ክወስደሎም እቲ ግንባር እቲ ክስበር ምዃኑ ንሓን ካብቶም ሰራዊት ሓደ ሓደ ዘምፃነዮም ከማለት እዮም On the outskirts of Pokrovsk. Armata! This group 80% of the damage that's inflicted on the enemy. But the Russians have more firepower and more people. Pressure on this part of the front line is intense. Armata! Russian infantry groups keep advancing to the command post. A busy morning. Shot at them. Those who stayed more or less alive ran away. We shot at them too. The commander Vasil is determined to defend Pokrovsk. They won't take it. They won't take Pokrovsk because if ካብኣፎም ክትሰምዖ ስለ ዘለኹ እዚ ካብቶም ናይ ዩክራይን ሰራዊት ኣብቲ ቅድመ ግንባር መፅኦም ዝቐድሕዎ እዩ ነዚያ ቦታ እውን ክወስድዋ እዮም ኢሎም እታ ፖክሮቭስኪ ትበሃል ክትወስድዋ እዮም እዚኣ ድማ ልዑል ኣገዳስነት ዘለዋ ከተማ እያ ልዑል ኣገዳስነት ዘለዋ ከተማ እያ ስለምንታይ ከምኡ ኮይና ካብ ኣፍ ስምዕዎ ዘይተርፍ እዩ ናይ ግዜ ሕተይ እምበር ክወስድዋ እዮም ኢሎም ምክንያቱ እቲ ዓቕሚ ናይ ራሽያ ሓይሊ ናይ ራሽያ ኣፅዋር ናይ ራሽያ ምስ ዩክራይን ዘለዎም ዓቕሚ ብፍፁም ክመጣጠን ዝኽእል ኣይኮነን ቀደም ሓን ነይሩ ተይልና ናይ ዩክራይን ዓቕሚ ኣብዚ እዋን እናተረመሰ እናሞተ ዝኸይድ ዘሎ ኦፍኮርስ ውሑድ ህዝቢ ዘለዋ ብዓለም ክዛረቡ ከለዉ እዚ ኩናት እንታይ ዓይነት ኩናት ምዃኑ እንታይ ዝያዳ ከም ዝቐትል እጅ ብዓለም ክነግሩ እዮም If they do, it will be bad. The verge will be open and the Russians will have a direct path to Dnipro. As well as Russian shelling have driven people out. Pokrovsk once was home to 60,000 people, and during the war it became an important hub for the military. Soldiers would come here to take a break from the front lines. So, እንታይ ብላ ኣሎ እዛ ከተማ እዚኣ 60,000 ሰብ ዝቕመጠላ ዝነበረን ብፍላይ ብዓይኒ ወታደራዊ ድማ ልዑል ኣገዳስነት ዘለዋ ንዕረፍቲ ቦታታት ንክቕይሩ ናይ ሎጂስቲክስ ሃብ ካብትን ናብትን ንክንቀሳቐሱ ናብ ካልእ ግንባራት ንክኸዱ ዘዕረፉላን ካብቲ ቦታ ዝብገሱላን መበገሲት ሓንቲ ኣገዳሲት ሎጂስቲካዊት ሰንተር እያ ነይራ እዛ ከተማ እዚኣ ስለዚ ከምኡ ድማ ካብ 2014 ጀሚሮም እዮም ኣብዚ ድፍዓት ገይሮም ነይሮም ዩክራይን ካብ 2014 ዘይኮነሲ ስለዚ ናይ ነዊሕ ዕርዲ ዘለዎም ኣብዚ ካብዚ ቦታ እዚ እንተተሰይሮም እቲ ኩናት ኣበይ ኮይኖም ከትክልዮም ንባዕሎም ክዛረቡ ከለዉ ስምዕዎም ስለዚ ራሽያ ክትሳዕ ክንደይ ኣብቲ ቅድመ ግንባር ብዛዕባ ዩክራይን እንዲሉ ዘሎ እቲ ሚድያ ቁርብ ቁርብ ይዘውፅ ዘሎ እዚ ማለት እንታይ ማለት እዩ ይሰዓር ስለ ዘለዎ እዩ
يلي سلو زلو تي كابت جنبارات يوصل سلو زلو دحري يوكرين حجي زربا متيو مثلا يا امريكا نزل سعرات زي مشفن متقام زتقموا لزرباي صنيلنا رينا كل غزي امريكا متقاها قال قجمر تجميرا يوكرين تهدم سلازلاوي تسعر سلازلاي صنيلنا كانت تحازين. Those days are long gone. That's where the Druzhba Hotel was. And over there was the Corleone Pizzeria. In 2023, enemy rockets hit there for the first time. The Druzhba Hotel was attacked last year. Volodymir's commander was reportedly caused by a glide bomb. The adjacent buildings and structures Attacks on the city center have decreased slightly. A new batch of shells just arrived. But it's a drop in the ocean. Ukrainian troops say they barely receive enough military aid to hold on to their positions, and certainly not enough to change the course of the war. Negotiating peace with Russia, like some are calling for, cannot be the answer, says the commander. سنتايم زبل زلو اتزاد اليوم زلو اصوار بفصم اخول كم زي كونن اب غزيو كم زي مص زلو سلازي مسراشا እዚ ኩናት እዚ ወረፍ አትሪሽን እዩ ይብል ባለም ሓደ አበይ ከአበይ ወሃነ ካብዞም ኮማንደራት ማለት እዩ ውግ ናይ አፅዋሪ እዚ ወይ ከናይ መዳፍዕ ኩናት ናይ ወረፍ አትሪሽን ማለት እዩ ኣብቲ ኩናት ድማ ካብ 80 ክሳብ 90% ሞት በቲ አፅዋር በቲ መዳፍዕ እዩ ዘጋጥም ይብል ኣሎ ስለዚ ራሽያ ድማ 10 ዕፅፍናቶም አፅዋር ከም ዘለዋ እዮም ዝፈልጡ እዚ መኒ ዝያደ ዝመውት ዘሎ ባሎም ምልሱልካ ማለት እዩ ኣብዛሕቲ ግዜ ተመራባዊ ሚድያ ሰራዊት ናይ ራሽያ ብብዝሒ ከም ዝመውት ዘሎ ገለ እዮም ዝዛረቡ ሰራዊት ናይ ራሽያ ግን በብዝሒ አፅዋር ዘለዎ እዩ ዳስ ዋይ ቀሲሉ ዝንቀሳቀስ ዘሎ ድማ አፅዋር ስለ ዘለዎ ነቲ ቦታ ኮምፕሊትሊ ነቲ ግንባራት ከይሰበራ ይንቀሳቀስን እምበር እቲ ምስቲ ብዝሒ ሰራዊት ምስቲ ገለመለ ዘለዎም ቀደም ገለገለ መበሉ ግን ሰቡ ዓቂቡ ቀሲሉ ከም ዝኸይ ዘሎ በዓል ፕሮፌሰር ጆን ማርሻይመር ብዙሕ ግዜ ዝገልፅዎ እዮም ሰራዊት ናይ ራሽያ ዝህቡኽ ምክንያት የብሉን ብምውዳእ ናይ አፅዋር ጥራይ ኢዶም ከም ዝብን ዩክሬን ስለ ዝፈልጡ ኢሎም ጉዳይ ናይ አፅዋር ስለ ዝኾነ አሜሪካ ይኹን ኤውሮፓ ድማ ምስ ናይ ራሽያ ኢንዳስትሪያል ካፓሲቲ ተወሳኺ ድማ ናይ ሰሜን ኮርያ ናይ ኢራን ዝህብዎም ዘሎ ወሲኽካ ምስኦም ክወዳደር ዝኽእል እንጅን ናይ ኢንዱስትሪ ስለ ዘይብሎም ኣብዚ እዋን እዚ ንክንድኡ ክገብሩ እውን ባህጊ ክህልዎም ስለ ዘይክእል ኣብ መወዳእታ ኢዶም ክህቡ ወይ እውን ካብቲ ኩናት አፅዋር ወዲኦም እውን ክእለዩ ከም ዝኾኑ ይፈልጡ ነይሮም እዚ ፑቲን ርግእ ኢሉ ዝኩሉ ፕሮቮኬሽን ክመፅእ ከሎ ተረጋጊኡ ዝኸይድ ዝነበረ ነቲ ካልኩሌሽን ናቱ ኤግዛክትሊ ስለ ዝፈልጦ ዝነበረ ነቲ ኩናት እዚ ንሪኦ ዘለና ድማ ናይ ብሓቂ ዘገርምን ዘስደምምን ኩናት ኣብ ኤውሮጳ ኢና ንርኢ ዘለና ናይ ብሓቂ ህልቂት ዝፍፀም ዘላ ኣብዚ ኩናት እዚ ዝበሃል If Zelensky gives up the territory that was seized, in 2 years, we'll have to go to war again. The Russians are constantly being re-equipped. They're producing shells every day. What about us? Give us shells, Europe. As we head back to the city, we make a stop at a brand new trench. It's one of many dug in the area around Pokrovsk, and a potential foreshadowing of battles to come. A report from Max Zan. So ናይ ብሓቂ ኣብ ዝሕዝን ኩነታት እዩ ዝረአ ዘሎ እቲ ኩናት ኣዝዩ ብሩታል ከም ዝኾነ ቅንጣብ ጥርጥር ዘለዎ ይኮነን ንሽተይ እስከ ንስማዓዮ ነዚ ሪፖርት Who joins us now from Kyiv. Welcome, Max. How confident are those troops that they can hold Pokrovsk, given the lack of artillery shells, for example, and the scattered deliveries by pickup truck? Well, they try to be optimistic as they can. And from what they've been telling us, they're trying to hold on because they know a lot depends on them. The artillery unit we filmed with knows that the soldiers at the zero line fighting depends on them, giving them cover. At the same time, all of the soldiers fighting in the region are trying to keep the Russians away from Pokrovsk. And it seems that at the moment, at least, ስለዚ እቲ ሞራል ናይቶም ሰራዊት ሕማቅ ከም ዘሎ ብጣዕሚ ድኻም ከም ዘለዎም አፅዋር እኹል ከም ዘይብሎምን ስለዚ ብሓፈሻ ብግዴታ ዝግበር ዘሎ ኩናት እዩ ኢትካ ክትህብ ዝግባእካ ወይ እውን ካልእ መንገዲ ክትገብር ዝግባእካ እዩ ግን ኣብዚ እዋን እዚ ድማ ግዜ ምርጫ ስለ ዘለዎ ወላ ሓንቲ ክግበር ኣይክእልኒ ሜቢ ንድንጋፆ ንክረኽቡ ዝገብርዎ ቪድዮ ክኸውን ይኽእል እዩ ብሓፈሻ ግን ዩክሬን ኣብ ሕማቅ ደረጃ ከም ዘላ ኩሉ መኣዝን ናይቲ ሚድያ ይከም ዝብል ኩሉ እቲ ቀደም ዩክሬን ኣይከኣሉን እዮም ኣዝዮም ሓያላት እዮም ብጣዕሚ እዮም ገለመለ ዝብሎም ዝነበረ ሚድያ ኩሉ ሎሚ ዩክሬን ጣዕሚ ሕማቅ ከም ዘለውን ወላ እውን እቲ ክማሃሮ ከለዎም ዝብል ዘረባ እውን እናተደጋገመ ኢና ንሪኦ ዘለና ስለዚ I think እቲ መድረክ ከም ዝተበፅሐ በዚኻ ትርኢ እጂ ኣሜሪካ እንታይ ትብል ኣላ ብዛዕባ እዚ ጉዳይ እስከ ንርኢ soldiers are traveling to Russia to fight against Ukraine. We're working closely with our understanding of the situation, but today I'm prepared to share what we know at this stage. We assess that between early to mid-October,
North Korea moved at least 3,000 soldiers into eastern Russia. We assess that these soldiers traveled by ship from the Wonsan area in North زي وهب قالنا جون كيربي وهب قالنا وايت هاوس ويك ناشونال سكيورتي نا أمريكا سو انتهي زبل زلو سمين كوريا سراويتا نبراشا تؤتو كم زلا but something is not هذا نقر على زي نتصوراب زويون ترقم زي بلو زربات بلو راشا تدفع الله تسعر الله بزح سراويتا الله بزح سوار الله كل نقر upper hand up تكوينات الله أنا بلا لنا كم سمين كوريا سراويتي ما تسأل له خايب للو كل التزيق قطاطم نقرات ምናልባት እዛ ዘረባ እዚኣ ታይም ዝብልዋ ፖሊስ ፍላግ እዮም ዝብልዋ ካል መንገዲ ንኻል ንኽእቱ ምክንያቱ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ይኣትሎ ሰራዊት ናይ ሰሜን ኮርያ ንራሽያ ይሕግዛ ኣሎ ስለዚ ናይ ኔቶ ሰራዊት ንዩክሬን ክሕግዛ ኣሎ ክብሉ ስለ ዝደለዩ ድዮም ወይስ እንታይ ክገብሩ ስለ ዝደለዮም እዛ ዘረባ እዚኣ ዝጥቀሙላ ዘለዉ ምክንያቱ ኩሉ ግዜ ንኣብነት ኣብ ዝሓለፈ ኢራን ሚሳይላት ባሊስቲክ ሚሳይል ትብላላ ገለ ትባላ ዝብል ዝነበረ ዘረባ ዕላሙ እንታይ ነይሩ ኤውሮጳን ኣሜሪካን ዩክሬን ንውሽጢ ራሽያ ንክትሃርም ንከፍቅዱላ ብዙሕ ተጠቂሞምላ ተዘረባ እንተኾነ ቭላድሚር ፑቲን ተኩሱ ኣነ ድማ ብኒኮሎን ገይረ ክሰሃሎም እየ ነቶም ከምኡ ዝገበሩኒ ምስ በለ ኣብኣ ከላ ኣሜሪካ ኖ እዚ ኣይንገብራና ኢሎም ፅቕ ኢሎም ዩክሬን ድማ ዘለንስኪ ድማ ናይ ዓወት ፕላን ኢሉ ዝገበሮ ብመሰረቱ ነንዑ ክፍቀደሉ ከምኡ ክፍቀደሉ ከምኡ ድማ ናብ ኔቶ ክእትዎ እዩ ነይሩ ኩሉ ድማ ይሰርሐን ማለት እዩ ሕጂ ኩሉ ነገር እቲ ዝደልዮ ዝነበረ ስለዘይሰርሐ ዩክሬን ኦልሬዲ መፃያ እንታይ ምዃኑ ፈሊጣ ኣላ ማለት እዩ ዝፅበያ ዘሎ ስዕረት ጥራይ ካልእ ወላ ሓንቲ ኦልሬዲ ተሳዒራ እንዲያ ዘላ ግን ኦፊሻሊ ካፒቹሌሽን ይብልዎ ምምራኽ ዲ ክኸውን ኢድካ ምሃብ ዲ ክኸውን እንታይ ክኸውን ብሕጂ ክረአ ሕጂ እዚኣ ዝጥቀምላ ዘለዎ ድማ ናይ ሰሜን ኮርያ ሰራዊት ናብ ምብራቕ ናይ ራሽያ ማለት ናብ ከባቢ ቻይና ኒው ርሑቕ ማለት እዩ ሕጂ ካብኡ ተዓሊሞም ናብዚ ክመፁ እዮም እንታይ እቲ ዘረባ ርፁር ኣይኮነን ግን ነዛ ዘረባ ኩልልዮም ዘብልዋ ዘለዉ Korea to Vladivostok, Russia. Soldiers then traveled onward to multiple Russian military training sites in East Russia. We do not yet know whether these soldiers will enter into combat alongside the Russian military, but this is certainly a highly concerning probability. After completing training, these soldiers could travel to Western Russia and then engage in combat against the Ukrainian military. We have briefed the Ukrainian government on our understanding of this situation, and we're certain. So تعليم وسيدهم تعليمهم مسودو من البات نبي يوكرين متيوم أبتك بارات كواجو يقولوا خانو إذا غزر الزعجي ناشونال سيكيورتي أمريكا سلست الشح الوالو بعد CNN جن عسرت قلت الشح بمبال كلها بي بي سي يوم قال ملبس عبوك زارب غنيم الجناب سلست الشح وريد الله كان أبيك تاخد كيدا انتهيت العماد ما consulting closely with other allies, partners, and countries in the region on the implications of such a dramatic move and on how we might respond. Expect to have more to share on all of that in the coming days. For the time being, we will continue to monitor the situation closely. But let's be clear. If North Korean soldiers do enter into combat, this development would demonstrate Russia's growing desperation in its war against Ukraine. Russia is suffering extraordinary casualties on the battlefield every single day. But President Putin appears intent on continuing this war. If Russia is indeed forced to turn to North Korea for manpower, this would be a sign of weakness, not strength, on the part of سنتايم زبل زلو أمريكا راشا بزح كسارات يقات ما خم زلو بتاع دوكينات بزح سعرت يقات ما خم زلون زح الجكاب سمين كوريا توزو زلا دما نعناي بحكي نسراويت كتو كما لم تخينا حيلنا سمين كوريا دي حيلنا راشا دي كونس دخامنت ناي راشا يزن صبارق معناتو عقما سلستسنققيا انا بتتخيل دلا بنصارو ببزعتهم زردو زلو راشا عبا حيل كم زلو توساق حجزو زخول بارتنرز كم زلو منصار يوكرين اتم اجوخ لنا الكيلم بقطر ازيوم بزحات قطبا عبي زلوهم زبهلو اب تكبار كون كلوجن او ورقات عبيتي اب تكبار كون خلوجن كندتنا راشا دي كونس ربع خمان كون زي كل حجزناتهم زربان بقطر تاتنجن لبا ما فيهم لهم نيرم زلنسكون بحاله زرباي لهم نيري تتبلغ لهم عبيت قطر تاتهم تسوعوا بليونات كم تحجزيهم تزاربوا اب تكبار كن رخلنا جن اي متسني تمتسني مع زيدهم جيو اب زي جيو سلدمت تزيد الله وتصيتاي متسني بمبال اسمعوا منيرو سلازي امريكان محزوتان بعفهم بزح تجاهيرهم يم انتقوني اب تكبار يوكرين اي سلطاني زلو تكون تهدما ازيو زحزن ناقوني مصالو هذا خلت حتوتات كحتوي سنكرينا سلازي راشا كندناتهم بزح زلو قصري دقفتا بتكوينات يبلا اكشلي زدقفاوني يلن
دارجا 99 ወይ 98% ኩናት ባዕሎም እዮም ዘካይድዎ ዘለዉ እቲ ኢራን ሂባቶም ወይ እውን ሰሜን ኮርያ ሂባቶም ዝበሃል ብመንፅር ኣሜሪካን ኤውሮጳን ዝህብዋ ዘለዉ ንዩክሬን ተሪኻዮም 1% ኣይከውን ናይቲ ኩናት በዚ ራሻ ሙሉእ ብሙሉእ ነዚ ኩናት ባዕላ እያ ትገብሮ ዘላ እቲ ካብ ሰሜን ኮርያ ወይ እውን ካብ ምን ኢኻ ትብሎ ካብ ኢራን መፅኡ ዝበሃል ዘሎ ኣዝዩ ውሕድ እዩ በንጻሩ ኣሜሪካ ጥራይ 200 ቢልዮን ድያ ገለ ይባላ ኤውሮጳ ከምኡ 100 ገለን ቢልዮን ይብሎ ኣፅዋር ኩሉ ዝነበሮም ነፈርቲ ኤቭሪቲንግ ስልጠና ሎጂስቲክስ ሳተላይት ሓበሬታ ስለዚ እቲ ንዩክሬን ዝወሃብ ዘሎ ሓገዝን ራሻ ተቕበሎ ዘላ ሓገዝን ሰማይ ምድርን ፍልልዩ ዘለዎ እዩ ግን ራሻ ሓያል ሃገር ምዃኑ ደጋጊሙ በዚ ምዕራባዊ ዓለም ፅቡቅ ጌራ ነፂሩሎም ኣለዉ ዘይተዋሓጠትሎም ዘላ ድማ እሳያ እዚኣ ክሳብ ዘይወሓጡላ ድማ ከቢድ እዩ ክኸውን ራሻ ሓያል ምዃኑን ናይ ራሻ ሓይሊ ክወዳደርዎ ከም ዘይክእሉን ይርድኦም ኣሎ እዚኣ ነገር እዚኣ ክውንነት እዚኣ ክቕበልዋ ግን ብፍጹም ኣይክእሉን እዮም ዘሎ እዛ ክውንነት ምቕባል ስለዚ ኣበየቶም እያ ዝኩሉ ፀገም መፅኡ ዘሎ ድማ the Kremlin. It would also demonstrate an unprecedented level of direct military cooperation between Russia and North Korea, with security implications in Europe as well as the Indo-Pacific. As we've said before, Russia's cooperation with the North Korean military is in violation of multiple UN Security Council resolutions which prohibit the procurement of arms from North Korea and military arms training. This move is likewise a violation. At President Biden's direction, the United States continues to surge security assistance to Ukraine. Just the past week, which I think you've seen, the United States has announced more than $800 million in security assistance to meet Ukraine's urgent battlefield needs. So, በንጻሩ ኣሜሪካ ድማ again ሕጂ ድማ 800 ሚልዮን ይበሃል ኣሎ ኣሜሪካ ትቦ ዘላ ገንዘብ ነዚ ኩናት እዚ ካል እዩ ሚኒስትር ምክልኻል ናቶም ናብ ዩክሬን ገይሽቐኒዩ 600 ሚልዮን ኢሉ ዘለንስኪ ናብ ራሻ ናብ ኣሜሪካ ገይሽላ ኣብ ዝነበረ 8 ቢልዮን 600 ሚልዮን 800 ሚልዮን ስለዚ እዚ ገንዘብ እዚ በንጻሩ ኣሜሪካውያን ክልተ ዓይነት ተፈጥራዊ ፀገም ኣጋጢሞም ነይሩ ኣብቲ ካሮላይና ዝበሃል ስቴት ኖርዘርን ታውስ ከምኡ ድማ ኣብ ፍሎሪዳ እቲ ሃሪኬን ዝበሃል ሃሪሞም ነይሩ ክልተ ሃሪኬን ሞልተን ዝበሃል መሰለን ናይ ፍሎሪዳ እቲ ንሱ ዘውረዶ ብፍላይ ኣብቲ ኣብ ኖርስ ካሮላይና ዝገበሮ ዕንወት ኣዝዩ ጠቕላላ ሰብ ሂወቱን መናብሩን ከም ዝኸሰረ ክንደይ ዝከኽብዎም እዮም $700 ንዝግብኦ ሰብ $700 ክብዎ እዮም በንጻሩ ንኩናት ክኾን ከሎ ገንዘብ ካየብልናን ኪኖ ክንህብ ኢሎሞ ፊማ ዝብልዎ ገንዘብ ወዲየ ኢልዎ በንጻሩ ንኩናት ናይ እስራኤል ድንያይ ሰሜን ኮርያ ክኾን ከሎ ኣይ ቲንክ ገንዘብ ባይ ደ ወይ ኢሎን ማስክ ደንቀነ እንታይ ፖስት ገይሩ ነይሩ ኣብዘን ዝሓለፋ 2 ሰሙን ድዩ ገለ ጥራይሲ ከባቢ 300 ድዩ ወላ ክንደይ ቢልዮን ገንዘብ ተለቂሓ ከም ዘላ ፕሪንት ገይራ ከም ዘላ ኣሜሪካ ስለዚ ኣብዘን ቀረባ ተወርሒ ድዩ ገለ መለ እቲ ዕዳናቶም መሊሱ ንላዕሊ ውንጨፍ ከም ዘሎ እንታይ ኢሉ ነይሩ ላይክ there is no tomorrow ከምዚ ፅባሕ ዝበሃል የለን ኢሉ ከምዚ ዝዕንድር ገንዘቡ ኩሉ ዝሰኽረሉን ዝፃወተሉን ሰብ ፅባሕ ከምዚ ፅባሕ ዘይትመፅእ ልክዕ ከምኡ እዮም ዝኸዱ ዘለዉ እቶም ባይደንን The United States is on track to provide Ukraine with hundreds of additional air defense interceptors, dozens of tactical air defense systems, additional artillery, significant quantities of ammunition, hundreds of armored personnel carriers and infantry fighting vehicles, and thousands of additional armored vehicles, all of which will help keep Ukraine effective on the So, እዚ ጥራይ ግን ኣይኮነን ንቅድሚት ክንጥምት ከለና ድማ ብዙሕ ናይ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ክትባ ምዃናን ዓበይቲ ኣፅዋራት ሚሳይላት ኩሉ ነገር ንውግእ ዘድሊ ዝኽእል መሳርሒ ክትባ ምዃና እዩ ዝዛረብ ዘሎ ሓቂ ድዩ ሓሶት ብሕጂና ክንሪኦ ስለዚ ንዩክሬን ክሳብ ሓደ ሰብ ዝተርፎም ክዕጥቕዋ ምዃኖም እዮም ዝዛረቡ ዘሎ ብኣፎም ኣብቲ ግንባር ዝበሃል ዘሎ ሪፖርት ድማ ንሪኦ ፀኒና ከምቲ ዝድለ እቲ ዝድለ ዝበሃል ዘሎ ዘረባ ከምዘይመፆምን ከምዘይርእይዎ ዘሎ እውን ስለዚ ናይ ብሓቂ ኣብ መንጎ እዚኦም ሓይልታት ዘሎ ውግእ ብጣዕሚ ከቢድ እናኾነ ይመፅእ ከም ዘሎን ኣብዚ ገለ 2-3 ሕቶ ሂቦሞ ነይሮም እቲ ሕቶታት እስከ ክንሪኦ بحطوطات نجمع on the Russians, but on the war. Is the assessment that the presence of North Korean troops can have a meaningful trajectory on the war? And then secondly, you've said earlier even that it shows a sign of desperation on the Russians. But does it also demonstrate North Korea's commitment to this burgeoning alliance with Russia? And is that in and of itself a broadening and discouraging concern for America? So on your first question, too soon to tell, Amr.
እንታይ ይብለሎ እቲ ሰራዊት ናይ ሰሜን ኮርያ ድመፁ ዘሎ ከምዚ ድኽመት ገለ ትሪኦ ፀኒሕካ ግን ምናልባት ኣብ መንጎ ክልቲአን ዘሎ ጥቡቕ ዝኾነ ዝምድና ክሳዕ ክንደይ ሓያል ከም ዝኾነ ዝገልጽ ክኸውን ይኽእል ዶ እናበለ ይሓተሎ እስከ ነዚያ ክምልስ ከሎ ንስማ እዩ What kind of an impact these troops can have on the battlefield, because we just don't know enough about what the intention is in terms of using them. So I think that's why I said at the top we're going to monitor this and watch it closely. To your second question, yeah, absolutely. As we've also said, yes, I've called this a sign of desperation and a sign of weakness. And it's not like Mr. Putin's being very honest with the Russian people about what he's doing here. I mean, Mr. Peskov, his spokesman just the other day, denied knowing anything about it. But we've also talked many, many times about the burgeoning and growing defense relationship between North Korea and Russia, and how reckless and dangerous we think that is, not only for the people of Ukraine, and clearly we'll watch to see what this development means for them, but also for the Indo-Pacific region. So ከም ንሪኦ ዘለና ዋላ እዚ ኣብ መንጎ ሰሜን ኮርያን ራሽያን ዝግበር ዘሎ ጥቡቕ ዝምድና ኣብ ዩክሬን ጥራይ ዘይኮነስ ዋላ ኣብቲ ናይ ፓሲፊክ ኢንዶ ፓሲፊክ ዝብልዎ ዘሎ እቲ ምስ በዓል ጃፓን ደቡብ ኮርያ ዘሎ ወገን እውን ኣብኡ ከምፅኦ ዝኽእል ፅልዋ ምክንያቱ ሰሜን ኮርያ ክንዚ ሓገዝ ትህብ ተላ ራሽያ ከንታይ ሓገዝ ክትበያ ንዝብል ዘረባ ኣብኡ እውን ብዙሕ ስጋኣት ፈጢሩሎም ከም ዘሎ ኢና ንርኢ ዘለና እዚ እቲ ሓደ ክኸውን ከሎ ምናልባት ፅንሒ ኢለ ተመሊሰ ሓደ ክልተ ከረየኩም ክፍትነ ናብቲ ካልእ ግንባር ድማ ክልተ ዓበይቲ መድረኻት እዮም ዘለዎ ኣብዚ እዋን እዚ ኣብቲ ካልኣይ ወገን ድማ ክንሰግር ክንፍትን ኢና ንሱ ድማ እስራኤል ትገብሮ ዘላ ማለት እዩ U.S. Secretary of State Antony Blinken has said now is the time for Israel to end its war in Gaza. Speaking before flying on to Saudi Arabia after talks in Tel Aviv, he said Israel had achieved most of its strategic objectives in dismantling the militant group Hamas. He noted that Israel had made some progress on getting more aid into Gaza, but that more must be done. So ኣብ እስራኤል ከይዲ ምስቶም ዓበይቲ መራሕቲ ናይቲ ሃገር ተራኺቡ ገለ መለግን ወላ ሓንቲ ለውጢ ከም ዘየምፅእ ሓንቲ ማለት እስራኤል ሓሳባ ከቀይሮም ወይ እውን መደቦም ከቀይሮም ዓቕሚ ከም ዘይብሉ ድሮ ነፂሩ ኣሎ ድሮ ፕሬዚደንት ናይ እስራኤል እውን ክዛረብ ከሎ ከስማዓኩም የፅንሕ ኢለ ስለዚ ኣብ ቁሩብ ረትየት ከም ዝኣቱ ክንገብር መንገዲ ሰላም ገለ ክግበር ገለገለ ይትብል ዘሎ ግን እዚ ኩሉ ታክቲክ ምዃኑ ወላ ሓንቲ ለውጢ ንኸምፅእ ዝገብሮ ዘሎ ከም ዘይኮነ Secretary Blinken also said Gaza's future governance was being looked at. He said the U.S. rejected calls from some far-right Israeli politicians to reoccupy parts of Gaza. Just a few. እዚ ሕጂ ንሪኦ ዘለና ናይ ብሓቂ ዘገርመኩም እዩ እዚ ትሪእዎ ዘለኹም እስራኤላውያን ገለ ክፋል ማሕበረሰብ ናይ እስራኤል እንታይ ዓይነት ሰብ ምዃኑ ነዚ ኩናት ኣብ ጋዛ ዝግበር ዘሎ ብኸመይ ከም ዝሪኦ ዘሎ ረእዩ Miles from the raging war in Gaza, families are setting up their tents and sukkahs for the Jewish festival of Sukkot. But the reason for their gathering isn't purely religious. These are ultra-nationalist Israelis who want to resettle the Gaza Strip. They have come here to discuss and train for the occupation of Palestinian territory. Normally this would be a closed military zone and they wouldn't be allowed here, but the Israeli army and police are securing the event. Today, we're preparing for the settlement of Gaza, in preparation for turning Gaza into a Jewish city. እዚኦም መፂኦም ዘለው እንታይ ክገብሩ እዮም መፂኦም ዘለው ነቲ መሬት ናይ ጋዛ ንኽወስዱ ማለት እዩ ስለዚ ኣበይ ቦታ ናበይና ክንቅመጥ ገለ ኢሎም ነቲ ቦታታቶም ክርዩ መፂኦም ዘለው እዮም ጋዛ ተደብዲባ ህዝቢ መይቱ 41 ሺሕ ሰብ ተቐቲሉ ዓዲ ዓንያ ክንብል ከለና ገለ ክፋል ናይ እስራኤል የንበህቕ ከም ዘሎ ክትፈልጥ ኣለካ ነቲ መሬት ክወስድ ድሮ እቲ ብዙሕ ክፋል ሰትለርስ ዝበሃሉ ኣለዉ ኣብ እስራኤል ካብቲ ቦታ ዝነበሮም ናይ ቀደም ወፂኦም ኣብቲ ናይ ፈለስጢማውያን ብሓይሊ መንዚሖም ገዛውቶም ሰሪሖም ኣብኡ ዝቕመጡ ዘለዉ ስለዚ እዚኣቶም ድማ ሕጂ እዚ ናይ ጋዛ ኩናት ንኣታቶም ድማ መሬት ክወስዱን ገዛውቶም ኣብኡ ንክሰርሑ ምዃኖም መደብ እዮም ዝገብሩ ዘለዉ እቲ ኣገይን እቲ ኩናት ክግበር ከሎ ኩሉ ግዜ እንታይ እቲ ፕላናቶም እስራኤል እንታይ ፕላናታ ድሕሪ ኩናት ንዝብል መልሲ የብሎምን ፕላናቶም እዚ ስለ ዝኾነ መልሲ ስለ ዘይብሎም ኣይኮነ ንፁር ፕላን እዩ ዘለዎም እቲ መሬት ነቶም ፈለስጢማውያን ቀቲሎምን ኣስዲዶምን ነቲ መሬት ክወስድዎ እዮም እዚ ነይሩ እቲ መበገሲ ኦክቶበር 7 ገለ መለ ኩሉ ባይ ዲዛይን ዝተገበረ ምዃኑ እዮም ዝነግሩ ዕላማ ብምሉእ እስራኤል ኣብ ጋዛ እንታይ ይግበር ኩሉ ክትፈልጥ ሃገር እያ ስለያ ናይ ግብፂ ድማ ነጊርዎም ነይሩ ኣቐዲሙ ገለ ምንቅስቃስ ከም ዘሎ ኩሉ ሸለሊሎሞ ስለምንታይ ገለ ነገር ክፍፀም ዓብ ነገር ክፍፀሞ ግብረ መልሲ ከምዚ ዓብ ግብረ መልሲ ገይሮም እቲ መሬት ንክጥርፍዎ ነቲ ህዝቢ ድማ ምክንያት ረኺቦም ንክሃርሞ እዮም ዝብሉ ስለዚ ንሪኦ ዘለና ድማ እዚ ንዕኡ ነቲ ዝበሃል መረጋገፂ ክኸውን ዝኽእል And today we are here to organize, to see what it's like on the ground, what it's like to build new houses. After the
the 7th of October, we feel all of us to come and to go to Gaza, because Gaza is our country. 19 years was not, but it's our country. Israel removed its غزا عدنايو مريتنا ስለ ዝኾነ ድማ ክንወስዶ ኢና ንዳሎ ኢና ዘለና ነቲ መሬት ንክንወስድ ሳዲቅ ዋቦም ገለ ዋቦም እቲ መንግስቲ ድማ ነዚ ነገራት ከም ዘሳልጥ ምክንያቱ ኣብቲ መንግስቲ ዘሎ ከምቲ ኤክስትሪም ዝኾነ መንግስቲ ስለ ዘሎ ንዑ ነዚኦም ከምዚ ዓይነት ሕልሚ ዘለዎም ሕልምታቶም ንኸሳልጠሎም ዝስዕር ዘሎ መንግስቲ ነተንያሁ ዝገብሮ ዘሎ ኩናት ንሊባኖስ እውን እንተኾነ ንሓማስ ንምቕታል ሓማስ ንዓመታት ኣብኡ ነይሩ ከዓልዩ እንተዝደሊ ሓማስ እውን ውፅኢት ናይቲ እስራኤል ትገብሮ ዘላ ኩነታት ምዃኑ እዩ ስለዚ ነፍሲ ወከፍቲ መራሒ ናይ ሓማስ ይኹን ናይ ጋዛ ዝቕተል ዘሎ ናይ ሕዝብላ ዝቕተል ዘሎ ድማ ኢሎም ዘተ ሰላም ክጅምሩ ከለዉ ኩናት ክቕፅል እዩ ዘሊ ዘሎ እቲ ኩናት ተቐፂሎም ጥራዮም እቲ ኣጀንዳ ናቶም ክሰርሕ ዝኽእል ሰላም እንድሕር ኮይኑ ክቕፅሉ ይኩልን እዮም ስለዚ ሰላም ዝበሃል እስራኤል ኣይትቕበሎን እያ ደላ ኩሉ እቲ ዝብልዎ ዘለዉ ድማ ምክንያት ነቲ ዝደልይዎ ዘለዉ ሕልሚ ንምትግባር ምክንያት ስለ ዝደልዩ ቅድመ ኮነ ስለ ዝደልዩ settlements in Gaza in 2005. Many say that this was a mistake and are pushing to resettle, including members of the current government has denied there are any plans to resettle Gaza. Historically, these places belong to us, and what is the most important thing is that the tragedy, the catastrophe of the October 7 occurred because we didn't control the area, we didn't control these territories, and these territories are essential for our security. In Gaza, the situation ከም ንሪኦ ዘለና እቲ ኩነታት ኣብ እስራኤል ዘሎ ሕብረተሰብ ኩሉ እቲ ሕብረተሰብ ከምኡ ክትብል ኣይትኽእልኒ ኢኻ ግን ናይ ብሓቂ ገባቲ ዝኾነ ሕብረተሰብ ከም ዘለዎን ዘይናቱ ክወስድ ዝደሊ ዘይመሬቱ ክወስድ ዝደሊ ህዝቢ ከም ዘለዎን ትማል ትማሊ ኣብ ሓጎታቶም ክመፁ ከለዉ ንእሽተይ መሬት ተዋሂቦም ካብ ኤውሮጳን ካብ ካልእ ሃገርን ካብ ስደትን መፂኦም እቶም ኣብኡ ዝፀንሕዎም ህዝቢ ንዑ ብዝኸበል ኢሎሞም ሎሚ ድማ ነቶም ኮፍ ዘበልዎም ህዝቢ ፀራሪጎም ይወስድዎም ኣለዉ እዚ ኸ እንታይ ዘረዳእካ ልክዕ ከምቲ መግዛእቲ ናይ ጥልያን ብዓሰብ ክኣቱ ከሎ ለሚኑ ዝኣተወ እቶም ካህናት ናይ ሰበኽቲ ናይ ካቶሊካት ቤተክርስትያን እዮም ገለ ኮይኖም ዝመፁ ለሚኖም ገለ መለዮም መፂኦም ወይ እውን ንእሽተይ ቦታ ተዋሂቦም ድሕሪ እንታይ ገይሮም ሰራዊቶም ኣምፅኦም ነቲ ህዝቢ ባርያ ከም ዝገብሮ ናይ ብምሉእ ታሪክ ናይ ኣፍሪካ ኮሎናይዜሽን ታሪክ ከምኡ እዩ እዚኣቶም ድማ ከምኡ ክመፁ ከለዉ ውሕዳት ኮይኖም መፂኦም ለሚኖም ቦታ ተዋሂቦም ሎሚ ድማ ነቶም ኮፍ ዘበልዎም ህዝቢ ብምልኦም ኣስዲዶምን ጨፍጭፎምን ነታ ንእሽተይ ጀሪፋቶም ዝነበረት እውን ኣብ ቃዛ ዝቕመጥ ዘሎ ኣዝዩ ንእሽተይ መሬት ኣዝዩ ብዙሕ ህዝቢ ዝቕመጠሉ ዘሎ ግን ነታ ንእሽተይ መሬት እውን ክወስድዋ ስለ ዝደለዩ ነቲ ህዝቢ ድከቱ የፅግብዎ ኣለዉ ኣብዚ ቪድዮ ብዙሕ ሸፊነ ኣለኹ ኣብ ቃዛ ዝግበር ዘሎ ጥፍኣት እቲ ከተማ እንታይ ይመስል ኣብዚ እዋን እዚ ንኽትሪዮ ይደፅላካ ንኽትሪዮ የሰንብደካ ፊልም እምበር ሪያሊቲ ይመስልኒ ግን እዚ እቲ ኩነታት ዘሎ ግን ከምዚ ክገብሩ ከለዉ ንእስራኤል ዝኾነ ይኹን ኣሉታዊ ነገር ዝመፆም የለን ድዩ ወይ ዝኾነ ይኹን ሽግር ኣይጋጥሞም ድዩ እስከ ነዚያ ንስማ hit Iranian nuclear and oil sites. The U.S. claims they're relieved. They also claim that they are threatening an arms embargo on Israel for what it is doing right now in Gaza, where you have U.S. politicians seemingly asleep for a year witnessing the horrific images of Palestinians being burned alive in Al-Aqsa Hospital. I'm curious on what you make of this current reality that Israel and the United States faces, because on the one hand, you have the United States threatening a so-called arms embargo, and on the other hand, you have them literally arming Israel to not just mass murder Palestinians, but also prepare for the regional war that Laith was talking about. ሕቶ እንታይ ዝብል ዘሎ ኣብዚ እዋን እዚ ኣሜሪካ ዝተፈላለየ ዝገራጮ ዝመስል እውን ሓሳባትን ዘረባን ተስምዕ ከም ዘላ ንእስራኤል ንኢራን ክትሃርም ከም ዘይብላ ብፍላይ ኣብቲ ኒኩለራዊ ይኹን ናይ ነዳዲ ቦታታት ክትሃርም ከም ዘይብላ ክትጠንቅቓ ከላ ብካልእ ድማ ነቲ ፕላን ናታ ንክትሕግዝ ሰራዊታት እትላ ምክልኻል ናይቲ ሃገር ንምሕያል ብዙሕ ትገብር ከም ዘላ እዩ ዝንገር ኣብ ቃዛ ክኸውን ከሎ ድማ ረድኤን ተደኣትዩ ናይ ኣፅዋር እገዳ ክትገብር ምዃና ትነግር በቲ ድማ ኣፅዋርን ቦምባታትን ኣጢቓ ኩሉ ሳተላይት ኢሜጅስ እናሃበት እቲ ዝግበር ዘሎ ምጭፍጫፍ ድማ ተብል ደንቀነ እውን ናቶም ዲፕሎማት መፂኡ ነይሩ ኩሉ እዚ እንታይ እዩ ትዕላሙ ናይ ብሓቂ ንእስራኤል ጠጠው ከብልዋ መደብ ስለ ዘለዎም ድዩ እስከ ስምዕዎ እዚ Well, I can categorically state that the United States will never operate an arms embargo against Israel under any circumstances. If you trace back
US public statements since the beginning of the genocidal campaign in Gaza, all they have equated to is PR and perception management. These are time-buying tactics by the US, who have a well-established background in psychological operations in terms of manipulating perceptions of the public. So كل زي ዝበሃል ዘሎ ሓሶት ምዃኑ ብዕጥር ዝበለ ማለት እዩ ኣሜሪካ ብፍጹም ንእስራኤል ናይ ኣፅዋር እገዳ ክትገብረላ ከም ዘይትኽእል ብፍጹም ኩሉ እዚ ሳይኮሎጂካል ገይም እዩ ንህዝቢ ነቲ ህዝቢ ትፅዕር ከም ዘላ ኩነታት ጠጠው ከተብል ትፍትን ከም ዘላ ኣብ ዲፕሎማሲ ትፅዕር ከም ዘላ ስለደይ ሰልጣ ዘሎ ኣንበረይ ኩሉ እዚ ከኣላ ትገብር ከም ዘላ ንኸምስሉ ዝገብርዎ እዩ ለንቀነ ባይ ዘ ወይ እቲ ሚኒስትር ዜና ወፃኢ ናቶም ናብ እስራኤል ቀኒዩ ኣበል 11 ግዜኡ ማለት እዩ ስለዚ እቲ ዝገብርዎ ዘሎ ታክቲክ እዩ ንሰብ ግዜ ምግዛእ ግዜ ምሽማት እስራኤል ዕላማታታ ንክትሃርም ካልእ ነገር ከይመፅእ ማለት ከምዚ ኣሜሪካ ፃዕሪ ትገብር ከም ዘላ ብዲፕሎማሲ ክትህድኦ ትፍትን ከም ዘላ ቀሪባ ከም ዘላ ተምስል ማለት እዩ ኢሉዥን ብሎ እዚ ንሰባት ተደናግሮም ኣሜሪካ እኮ ትፅዕር ኣላ እያ ዝከኣላ ትገብር ኣላ እኮ እያ ገለመለ ንክበሃል ከምኡ ትገብር ማለት እዩ ግን ኣት ኤንድ ኦፍ ደ ደይ ዕላማ ናቶም እቲ እስራኤል ትገብሮ ዘላ እዩ እስራኤል ትሃርሞ ዘላ ኮምፕሊት ኣብ ጎኒ እስራኤል እዮም ዘለዉ እዚ ጥራይ ንኸምስሉ ስእሎም ከተዓራርዩ ምስሎም ንከተዓራርዩ ንመብዛሕትኡ ህዝቢ ድማ ይሰርሓሎም እዩ ኣሜሪካ ነዚ ኩነታት እዚ ጠጠው ክትብሎ ትፅዕር ከም ዘላ እዩ ዝፈልጥ ሰብቲ ሲኤንኤን ቢቢሲ እናተኸታተለ ዝዛረብ እቲ ኩንነት ግን በንፃር ምዃኑ እዩ ባይ ዘ ወይ ኣብዚ እዋን እዚ ሲኤንኤን ቢቢሲን ዝኣምን ሰብ እውን ኣዝዩ ውሑድ እዩ ኮይኑ ዘሎ ትክክለኛ ምክንያት ድማ ስለ ዘለዎ እዩ መብዛሕትኡ ግዜ መታለልቲ ስለ ዝኾኑ ሶም መጋበርያ ናይቲ ምትላል ስለ ዝኾኑ ሶም ንዓታቶም ዝኣምን ሰብ እቲ የዋህ ብስለ ዘይብሉ ወይ እውን ኢንዲፐንደንት ባዕሉ ናፃ ዝኾነ ሓበሬታ ደልዩ ክረክብ ዘይክእል ሃካይ ክኸውን ይኽእል እዩ ወይ እውን በቲ ብሬን ዋሽንግ ናቶም ዝፀገበ እንድሕር ኮይኑ እውን ካብኦም ወፃኢ ዘለዎ የለን መዓልታዊ ኢሎን ማስክ ኣብ ኤክስ ዝሰርሖ ኣነ ዝገርመኒ ለባማት ዝመስሉ ምሁራት ዝመስሉ ንቢቢሲን ንሲኤንኤን ዝኣምኑ ሰባት ምህላዎም ጥራይ ዝብል ቀፃሊ መብዛሕትኡ ግዜ ፕሮፓጋንዳን ሓሶትን ከም ዝዛረቡ ወይ እውን ስርሖም ምዃኑ ዘይፈልጡ ምዃኖም ካብቲ ዝሓለፈ ጌጋታት ናይ ኮቪድን ናይ ካልእ እውን ክመሃር ዘይክእል ኩናት ናይ ኢራቅ ኩናት ናይ ሊብያ ኩሉ ንፅቡቅ ዕላማ ዝግበር ምዃኑ እዮም ዝነግሩ ነይሮም እዞም ሚድያታት ኣብ መወዳእታ ድማ እንታይ ከም ዝኾነ እቲ ሓቂ ድማ ኩሉ ሰብ ኣብ ተግባር ርእይዎ public. And again, this is what a lot of the younger generations would call gaslighting. They are attempting to depict a different reality than as is on the ground. As Leif has just pointed out, the US literally sending its own pilots along with the F-35s to help Israel in strikes. The Intercept revealed about 6 months into the Gaza campaign that there were US Air Force officers in the operating rooms with the... እቲ ኩንነት ነዚ ይመስል ሕጂ ናብቲ ቁጠባዊ ዳይሜንሽናቱስ ከንኸይድ ቁጠባ ናይ እስራኤል ከመኸመይ ይፅሎ ኣሎ እስራኤል ዘለዎ ሰባት እውን ስለ ዘለውና Prime Minister Benjamin Netanyahu took to the podium at the UN General Assembly last month. Something incredible happened. The majority of countries from around the world immediately stood up and walked out in a silent protest against the Israeli leader. You've probably never seen that clip before, but it speaks volumes to the reality of the situation. Israel is now almost completely ostracized by the international community as Netanyahu... ኣብቲ ናይ ዩናይትድ ኔሽንስ ክዛረብ ምሳተወ ናይ እስራኤል ፕራይም ሚኒስተር ብዙሓት ዲፕሎማት ከም ዝወፁን እስራኤል ድማ ብዓለም ደረጃ ኣዝያ ዝተነፀለት ሃገር ምዃና ዝገልፅ ሓበሬታ ንባዕሉ ትስእልቲ እስራኤል ዝተነፀለት ሃገር ምዃና እቲ ሚድያ ይዛረበሉ ግን ተሓቅስ clings to a fundamentalist ideology that has turned Israel into the most violent nation in the world. Nearly 42,000 Palestinians have been murdered in the past 365 days. That's 1 out of 55 people in Gaza, with 69% of the victims being women and children. Israel's reported objectives of eliminating... ከባቢ 42,000 በፂሖም ከም ዘለዉ እቶም ተኸቲሎም ዘለዉ ካብኣቶም ድማ ዝዓበየ ክፋል ናቶም ደቂ ኣንስትዮን ህፃናትን ምዃኖም እዩ ዝንገር ስለዚ እስራኤል ትገብሮ ዘላ ግፍዒ ኣብቲ ቦታ እቲ ዶኩመንትድ ዝኾነ እዩ ግን ወላ ሓንቲ ፀገም ዘይኮነስ ደገፊዮም ዝረኽቡ ዘለዉ ክሳብ Hamas and freeing the hostages are no closer to being achieved, and new reports indicate that Israel's economy is paying a high price for its widening war. Israel rejects the two-state solution because it claims that a sovereign state of Palestine would profoundly endanger Israel's national security. But what if I told you the lack of a two-state solution is actually the biggest threat to the future of Israel? Israel's illegal occupation of Palestinian lands, its continuing apartheid rule over millions of Palestinians, and its extreme violence to defend that rule all put Israel's survival in jeopardy. Israel consistently preaches to the world that Palestinians in the Arab world cannot live alongside it and only wish to destroy it. But this statement is completely false, and you simply just need to... ሓደ ካብቲ ዝሕዝን ክፋል ናይቲ ዘጋጥም ዘሎ እስራኤል እቲ ቱ ስቴት ሶሉሽን ወይ እውን ክልተ ሃገራት ፈለስጢንን እስራኤልን ዝበሃላ ጎኒ ጎኒ ንኽነብራ እቲ ዝበለፀ ዓለም ሙሉእ ዝኣምነሉን ክኸውን ዝግብኦ ንሱ እዩ እዚ ግን እስራኤል ኣይትደልዮን እያ
ነዚ ንኸይተተግብር እያ እዚ ኩሉ ህልቂት ትፍፅም ዘላ ምክንያቱ ፈለስጢን ትበሃል ሃገር እንተላ ነቲ መሬቶም ክወስድዎ ይክእሉን እዮም ዕላማ ድማ ነቲ ሃገር ብምምላእ ጠቕሊሎም ኣይኮነን ናይ ፈለስጢን ጥራይ ዘይኮነስ ካብ ሊባኖስ ክወስዱ ካብ ሱርያ ክወስዱ ካብ ካልኦት ኩላተን ሃገራት እውን መሬት ክወስዱ እዮም ዝደልዩ ዓባይ ሃገር እዮም ክፈጥሩ ዝደልዩ እስራኤል ዝበሃል ንእሽተይ ሃገር እዩ ሽምን ሓይሊ ስለ ዘለዎ ሚድያ ስለ ዝቋፀረን እዩ ከም ሓደ ዓብዪ ሃገር ዝዝረበሉ እምበር ኤርትራ ክንዲ 6 ዕፅፊ ዕብየት ናይ እስራኤል እዩ ዘለዋ ካብቲ ነወዳ 6 ዕፅፊ ናቶም እዩ ዘለዋ ስለዚ እቲ መሬት ናቶም ኣዝዩ ደቂቕ ኣብ ካርታ ናይ ዓለም ክረአ ዘይክእል እዩ ግን ነዚ ከዕብይዎ ዓብ ፕላን እዩ ዘለዎም እቲ ፕላን ዘለዎም ድማ ያ እቲ ዝበለፀ ግዜ ሕጂ ስለ ዝበሉ ይጥቀምሉ ኣለዉ that's why ድማ ነቲ ናይ ዓለም ዘተ ይኹን ካልእ ዘረባ ክሰምዑ ባህጊ ዘይብሎም Listen to the words of Jordan's Prime Minister, who addressed the United Nations to combat this false narrative. The Israeli Prime Minister came here today and said that Israel is surrounded by those who want to destroy it, an enemy. We're here, members of a Muslim Arab Committee, mandated by 57 Arab and Muslim countries. And I can tell you here, very unequivocally, all of us are willing to, right now, guarantee the security of Israel in the context of Israel ending the occupation. So እንታይ ዝብል ዘሎ ናይ ጆርዳን ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ እዩ ክንምንታይ እስራኤል ናታ ስቃት ከም ዘለዋ ሓደጋ ከም ዘለዋ ገለመለ ዝዛረቡ እንትኾኑ ኢሉ ኣብዚ ሕጂ ናይ ዓረብ ኤንድ ሙስሊም ካንትሪስ ዝበሃል ዩኒቲ ናትና 57 ኣባላት ሃገራት ዘለዎ እዩ እቲ ዘድሊ ጋራንቲ ናይ እስራኤል ክንባ ንኽእል ኢና እስራኤል ተቐደም ካልእ ነይሩ ክኸውን ይኽእል እዩ ኣብዚ እዋን እዚ ግን ብሰላምን ብምርዳእን ከም ሃገርታ እስራኤል ተቐቢልና ኢና ብሰላም ክንነብር ኢና ንደሊ ምሶም ኣካልእ ዝኾነ ይኹን ፀገም ምሳ ክፈጥር ሃገር ዓረብ የለን እስራኤል ክወርር ዘሊ ግብፂ የለ ዋላ ስዑድያ የለ ዋላ ጆርዳን የለ ዋላ ገለ የለን እስራኤል ክወርር ዘሊ የለን ኣብዚ እዋን እዚ እታ እንኮ ስጋት ፀገም ኮይና ዘላ እስራኤል እያ ንሳያ ክትወርርን ብሓይሊ መሬት ክትወስድን ካልኦት ሃገራት ከተፍርስን ትደሊ ዘላ እምበር ንእስራኤል ከፍርስ ዝደሊ መንግስታት ነይሮም እዮም ቀደም ንኩላቶም ኣጥፊኦሞም እዮም ኣብዚ እዋን እዚ ዘለዉ እቶም ሃገራት بفصل مس إسرائيل كواجو إسرائيل كي تطفئهم ويون نتهاجرهم كي تبتنهم دفروا تراي هذه كم زين زلنا أتي جدلا زلوا جارانتك نبغى من خلينا زخون يكون سكات فترة لهم كم زي كل جن إسرائيل كي انتي كتجبر تخلص كم زعب إسرائيل حتى تواخدكم لهم نتوم and allowing for the emergence of a Palestinian state. He is creating that danger because he simply does not want the two-state solution. And if he does not want the two-state solution, can you ask Israeli officials, what is their end game? What a powerful testimony. But more importantly, what a powerful question that absolutely needs to be answered. What is Israel's end game here? In the past 365 days, Israel has dropped 75,000 tons of explosives on Gaza, the equivalent of 5 nuclear bombs like the one the U.S. dropped on Hiroshima. Approximately 87% of So, زدت عنواتيو كبابي حمشت كندتي أب أمريكا بجابان زوردتو بوم بتاعت أتوميك نيكولارا بوم زبالنا حمشت بوم بتاعت كلتها أمريكا وريدا حمشت عصفي حمشت بومباتات كم زوردت غير موسر وتبزح بومباتات إسرائيل أب غازا دربياتو زلا نبي حكي لبخات سبريو أرسخن كيرينا بمقطع تي أمونغو أمريكان إسرائيل نزلوا كنتات كنت هاي مسل تيناي سلاوي حبريتا وتشوز بحال زي نبرس كان اسمعين. Talking about this intelligence leak that allegedly came from one of the U.S. intelligence agencies about what's going on with this Israeli preparation for an attack into Iran. First of all, I'm just curious if what your understanding was, who might have been behind this, and why would this? So, تي أمريكا FBI زبال نتي سلاوي حبريتا أقدر sensitive حبريتا سليق وزيونا بس زمت زعبا مدبنا إسرائيل ني إيران مهرام زنبري investigate كبروي ون مرمرا يكايد كم زلون من كم زوجون تاي كسلم تاي كم زوجان قلن عفشاقن من قستبعلو كم استراتيجي زوج أو مخانو قد نسورنا خوني متسالو. One document had been leaked. Well, I know that everybody's asking that question, and I'm not really sure that I have a good answer for you. The only thing I would say is that just as was the case with the last few leaks, there are growing numbers of people in uniform inside the military and some who are civilians simply employed by the Department of Defense who do not share Jennifer Griffin's enthusiasm for wars against everyone that Jennifer Griffin and her friends dislike. And I think that's part of the problem. You've got people ሓደ ካብቲ ፀገም ኤግዛክት ልመናውፅዎ መልሲ ክበካ ይክእልኒ እቲ ሓደ ነገር ርዱ ነገር ግን ኣብቲ መንግስቲ ኣሜሪካ ዝሰርሕ ዘሎ ነቲ መንግስቲ ኣሜሪካ ዝኸዶ ዘሎ ነቲ ውጊ ወዲ ውጊ ዝገብሮ ዘሎ ዘይፈቱ ብዙሕ ሰብ እዩ ዘሎ ስለዚ ሓበሬታ ናብ ህዝቢ ክወፅእ ዝገብር ዘሎ ድማ ንሱ ሰራሕተኛታት ናይ መንግስቲ ኣሜሪካ ነቲ መንግስቲ ኣሜሪካ ዝኽተሎ ዘሎ ብፍፁም ስለ ዘይቅበልዎ ዝኾነ ይኹን ሃጋፍ ክረኽቡ ከለዉ ነቲ ሓበሬታ ናብ ህዝቢ ከስልኽዎ ፀገም የብሎምን ብፍላይ ዘይተሓዝሉ መንገዲ እንተሎ እናበለ ይዛረብ ዘሎ said, wait a minute, we don't want to be drawn into this terrible war in the Middle East that we don't need to fight. And I suspect that some of that goes on.
Yeah, I don't think it had anything to do with anybody who's Iranian. That's the ultimate red herring here. Right, Iran tried to kill the president. Nonsense, you know. Yeah. ጃንታይ ክብሉ ጀሚሮም ኣለዉ እቲ ናይ ኢራን መበቆል ዘለዎም ሰራሕተኛታት ናይ ኣሜሪካ ከይኮኑ ውፅኦም ክብሉ ጀሚሮም ኩልና ኣብ ኢራን ዲኻ ክትፀጉዕ ዘለካ ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ፔንታጎን ግን ነቲ ከምኡ ዝብል ክሲ እውን ከም ዝነፅጎ ዘሎ እዩ ዝንገር ዘሎ ብሓፈሻ ከም መዛረባ ርእሲ ኮይኑ ምቕራቡ እውን ኣዛራቢ እዩ እቲ ፕሬዚደንት ናይቲ እስራኤል ዝበሎ እስከ ንስማዕ ኣብዚ As for the northern front, we are in a different situation there. We've been constantly attacked for a year already, and definitely in the last few weeks, constantly attacked from Lebanon, and that is why we have to take all the steps possible to eradicate the capabilities of Hezbollah, to move forward in preventing their onslaught against the citizens of Israel and the cities and towns. Their attacks with drones, missiles, rockets, their attack on the private home of the Prime Minister, it's all part of a major campaign, which at the end of it all is led and commanded in Tehran, and that is why, of course, a major answer has to be made towards Tehran. Thank you, Mr. Secretary, and welcome to Israel. Well, Mr. President, thank you very much. So, ከም ትሪእዎ ዘለኹም እዚ ርክብ ናይቲ ፕራይም ሚኒስተር ናይ እስራኤልን ፕራይም ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ኣሜሪካን ፕሬዚደንት ናይ እስራኤልን ዝተገበረ እዩ ወላ ሓንቲ ተረዳዲኦም ከም ዘየለ ወይ ወላ ሓንቲ እቲ ዲፕሎማስያዊ ምንቅስቃስ ናቱ ዘምፅኦ ለውጢ የለን ንህዝብላ ምህራብ ክንቅፅል ኢና ኣብ ሓማስ ዘሎ ኩነታት ክቅፅል እዩ ንኢራን ድማ ምህራብና ኣይተርፍን እዩ ዝብል ዘሎ ስለዚ ንዑ ከተሃዳዲ ወይ እውን ደስከሌት ክገብር ከይዱ እንተነይሩ እቲ ከምኡ ኢሎም እዮም ዝዛረቡ ነይሮም ወላ ሓንቲ ፍረ ከም ዘይብሉ እቲ ጉዕዞ ናቱ ንርኢ ኣለና ተደጋጋሚ ድማ እዚ ዓይነት ኢና ንርኢ ናብ ቦታ ክገብር እዩ ዝኸይድ ከምቲ ክብሎ ዝፀንሐ ግዜ ምሽማትን ሳይኮሎጂካልን ምድንጋርን እንተዘይኮይኑ ለውጢ ንኸምፁ ኢሎም ከም ዘይከዱ እቲ ዲፕሎማት ናይ ኣሜሪካን እስራኤል ማለት So good to be with you, to get your insight, get your perspective, and I look forward to the conversation that we're about to have. We had a series of important meetings today with Prime Minister Netanyahu, with Defense Minister Gallant, Chief of Staff Levy, and as the President just said, I had the opportunity again to meet with the families of our hostages. And each and every time, it only reinforces. ሶነቶም ተታሒዞም ዘለዎ ገለመለ ኩሉ እዚ ተራ ዘረባ ለምዕ ዘረባ ወላ ሓንቲ ለውጥ ዘይብሉ Just listen to the joint statement the committee released earlier this year. We call on the international community to assume its responsibilities, to follow up efforts to advance the peace process, to achieve a just and comprehensive peace based on the two-state solution, which embodies an independent Palestinian state with East Jerusalem as its capital on the lines of the 4th of June 1967, able to live in security. ኢስላም ኣሶሲዬሽን ዝበሃል ሃገራት እስላም ብሓደ ብሙለን ተኣኪበን ዝገብሮ እዩ ፃውዒት ዝገብሮ እዩ ግን ኩሉ እቲ ፃውዒት እንታይ ትርጉም ኣለዎ ዝቕበሎ ሰብ ስለ ዘየለ One step further, not only has the country consistently rejected the one-state solution that would bring peace to the region, it is now expanding its territory. Ministers in the far-right government have openly stated that with the U.S. diplomats in the region, Mr. Hostin in Lebanon and the Secretary of State in Saudi Arabia now before Israel, do you believe there is a chance now for the ceasefire to be back on the table? And do you believe that with the demise of Mr. Sinwar and Hassan Nasrallah, you have better chances or worse chances for somebody to negotiate with? እዚ እውን ኣብ ተደጋጋሚ ዝሕተት እዩ ግን እንታይ ዝብሉ ዘለዉ ድሕሪቲ መራሕቲ ናይቲ ግብረ ሽበራ ወይ እውን ገለ ትብልዎም ዝነበርኩም እቲ ያሕያ ሲንዋር ከምኡ ናይ ሓማስ ማለት እዩ ከምኡ ድማ እቲ ናስረላህ ናይ ሕዝብላ ድሕሪ ምቕታሎም ዝኾነ ይኹን ናይ ዘተ ሰላም ወይ ምቁራፅ ናይ ተቑሲ ዝግበር ነገር ተስፋ የብሉ እንድዩ እናበለ ተሓቶም ኣላ I mean, you have Lebanon and you have Gaza implementation 1701 and in Gaza. I mean, look, the short answer to your question, Nadia, is yes, and we wouldn't be engaged in these diplomatic efforts if we didn't think there was still an opportunity here to get a ceasefire for Gaza that brings the hostages home and increases humanitarian assistance, and certainly a ceasefire between Israel and Hezbollah. And as for the implication that the deaths of the two leaders, Nasrallah and Sinwar, as President Biden said last week, that does open up, we believe should open up an opportunity to try to get there. But I don't want to sound too sanguine here. I'll let Secretary Blinken speak for his travels. He's still on the road. He talked about it a little bit today, that they had good constructive conversations. So, ናይ ብሓቂ ካብዚኣቶም ተስፋ ምግባርሲ ካልእ ካብ ምጥማት ዝሓሸ እዩ ኣይ ቲንክ እቲ ግብረ ሽበራ ደጉሎ ዝብሎ ዘለዉ ቃልሲ ዘካይዱ ዘለዉ ወላ ሓንቲ ትርፊ ስለ ዘይብሉ እዩ ካብ ኣሜሪካ ክመፅእ ዝኽእል መፍትሒ ስለ ዘየለ እዩ ካልእ መንገድካ ክተናድለካ ካልእ ነገርካ ክትገብር ኣለካ ዲፕሎማሲ ናይ ኣሜሪካ ንረብሓ ናይ ኣሜሪካ እምበር ናይ ብሓቂ ሰላም ወይ ምቁራፅ ተኽሲ ንኸምፅእ ባህጊ ዘለዎ ወይ ድሌ ዘለዎ ኣይኮነን Specifically with respect to Gaza while he was in Israel, but there's still a lot of work before us.
Okay, and one more quickly. The number of civilians killed in Gaza was 779 in the last 20 days, especially in Jabalia. And the total number is 100,000 between the dead and the wounded. 90% of Gaza is destroyed. Does the U.S. still believe that Israel's strategy in Gaza is working? And do you still support it? We still support Israel's right and responsibility to defend itself against these threats. ኣብዚ እዋን እዚ ድማ ኣብ ጋዛ እቲ ምቕታል ናይ ሲቪላውያን ህዝቢ እናወሰኸ ይኸይድ ኣብ ዘለወሉ ስቲል ንእስራኤል ዘለኩም ፖሊሲ ተቐይርዎ የብልኩምን ይብሎ ኣሎ ንእስራኤል ወላ ብምሉእ ኣብቲ ዝኾነ ይኹን እስራኤል ሓገዝና ተጠዋይ ነብል ኢና ብምባል ይዛረብ ዘሎ ወላ እውን ኣብዚ እዋን እዚ ኣብ ተመሊሳ ነቲ ኣብ ጋዛ ዝበሃል ዘሎ ቦታ ብርቱዕ ዝኾነ መቕትልትን ሞትን ስቃይን የጋጥም ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ዘሎ ግን ስቲል ወላ እውን ከም እንተኾነ ንሕና ፕላንና ናብ እስራኤል ክንቅይር ድሌት የብልናኒ ዝብላ ዘሎ ንእስራኤል ምክልኻል ምሕጋዝ ሓደ ካብቲ ኮር ፕሪንሲፕልስ ንሳቶም ዝብልዎ እዩ በዚ ኮይኑ በቲ ሓያል ክውን ጥራይ እዩ ሓያል ተዘይኮንካ ትፅቀብ ትህረብ ትጭፍጨፍ ብፍላይ ድማ ንኽቲ መሬትካ ወይ እውን ትዘለካ ፀጋታት ዘድልዮም እንተኮይኑ ከም ኤርትራ እንተኮይንካ ከም ፈለስጢን እንድሕር ኮይንካ ኩሉ ግዜ ሽግር ከጋጥመካ ስለዚ ሓይልካ ጥራይ ብሓይልካ ኢኻ ትድሕን that's why ኤርትራ ኩነታታ ብሙሉእ ብሓይላ ዝቐየረቶ ንብል ዘለና ኢሎም ኣርስታ ኣብዚ ክንውዲና ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ኣባላት ናይዚ ቻነል ኩሉ ኮርሳት ምሳና ዘለና ወሰዱ ተጠቐምሉ ነቲ ዕድል እናበልና ከም ወትሩ ምዝያ ኣገዳሲት ምክሪ ክገጥፈኩም ኣብ ምዕቡል ዓለም ተሰዲድና ዘለና ክንክተሎ ዘለና መንገዲ ክነግረኩም እየ መጀመርያ እቲ ሒዝናያ ዘለና ወረቐት ተመኒኻ ትረኽቦ ወረቐት ኣይኮነን ስለዚ ዕድል ናይ ትምህርቲ ንኽትምሃር ኣብ ዩኒቨርሲቲ ይኹን ኣብ ኮሌጅ ከይድካ ክትምሃር ዕድል ተኸፊትልካ ኣሎ ተጠቐመሉ እሱ እንተዘይረኺብካ ድማ ኣብ ኢንተርነት ተጠቒምካ ተማሃር ኢኻ ክልተ ኣብ ስደት ስለ ዘለኻ ኣብቲ ዘለኻ ዓዲ ኣብ ስቶክ ማርኬት ኢንቨስት ክትገብር ኣብ ክሪፕቶ ኢንቨስት ክትገብር ዕድል ኣለካ ኣብ ኣፍሪካ ዘለዉ ሰባት ብዙሕ ግዜ ዘይረኽብዎ ተጠቐመሉ ገንዘብካ ኣብ ክንዳ ባንኪ ኣብኡ ኢንቨስት ኮይኑ ከም ዝዓብየልካ ግበር ሳልሳይ ድማ ገንዘብካ ክእለትካ ለቀናቢርካ ናብ ኣፍሪካ ኸይድካ ትካል ድዩ ገዛ ድዩ ንኽትሃንፅ ውጥን ግበር ነዚ ክሕግዝ ዝኽእል ዝተፈላለየ ኮርሳት ኣለና ኣብ ፕሮግራማት ናትና ተማሂርኩም ናብ ስጉም ትወዘኩም ስለ ዝኽእል ተጠቐምሉ ይብለኩም Thank you very much.